Moi roztōmili, do Sylwestra, do Nowego Roku jeszcze daleko, ale posłuchejcie cosik ô tym, bo akurat mi taki tekst tukej wyskoczył, tōż muszã wōm ô tym cosik wyrządzić. A gor, jake były zwyki, jake były tradycje na Sylwestra, a na Nowy Rok, hańdowni. Hańdowni na cieszyńskij ziemi ludzie wōbec w Sylwestra niy balandrowali, bo Nowy Rok, gor dlo gazdōw, a dlo tych, co robili na grōncie, zaczynoł sie w godni świynta, kej sie wierziło, że światło zwyciynżyło ćmok. Ludzie czakali, aż godziny wybijōm pōłnoc, ale przed tym niy tańcowali ani niy grali. Raczyj siedzieli całōm familijōm przi stole, co na nim mieli jodło, a cosik do picio, a i gorzołkã. Śpiywali kolyndy lebo pastorałki, a ô pōłnocy gazda winszowoł, jako poradził, wszyskim w chałpie, coby sie darzyło, a wszyskigo nojlepszego. Potym sie jeszcze jakiś czas pospołu siedziało, a wszyscy poszli spać. Ôstatnigo dnia roku po chałpach drepsili winszownicy a kolyndnicy, co winszowali gor gazdowi a gaździnce, coby sie darzyło a mnożyło na gospodarce. W Nowy Rok wszyscy sie budzili we włośnych chałpach, a ôd poczōntku, ôd piyrszego dnia roku sie go zaczynało z Pōnbōczkiym. Rano sie szło do kościoła porzykać, każdy do swojigo, podle tego, jakij kto bōł wiary. Po chodniku do kościoła, a z kościoła winszowało sie każdymu, na kogo sie trefiło. Tym, co sie ich znało, a cudzym. Chodzowało sie aj winszować do chałup przocieli a kamratōw. Jednako starzi ludzie raczyj siedzieli dōma, a czakali, aż im gdoś przidzie powinszować. W Nowy Rok po chałpach furt chodzowali winszownicy, gor po połedniu a wieczōr. Dowało sie im roztōmajte jodło, ale aj takowne malućki chlebiczki, co sie na nich prawiło nowoletniki abo chlyb noworoczny. To było cosik jak żymła, biołe, słodki, z rodzynkami, a posute ôrzechami. Nowoletniki sie jodało poniekiedy z masłym lebo z miodym, dycki w Nowy Rok pospołu z kawōm. Na ôbiod musiało być w tyn dziyń cosik dobrego. Podle tego, co kto mioł we szpajsce, ale dycki musiało być miynso z babucia, ôwiynzina, lebo aspōń kura, lebo kaczyca. A w Nowy Rok, tak jako aj dzisio, ludzie se prawili, że baj niy bydōm kurzić, przestanōm chlastać, lebo zacznōm wiyncyj rzykać. Ale kiejsi hańdowni, co se kto w duchu rzyk, to sie tego dzierżoł. W Nowy Rok mo miano Mieczysław, a Mieszko. Tōż wiela razy było tak, że synkōm, co sie chnet z poczōntku roku urodzili, dowało sie taki miana. Dziepro po piyrszej wojnie sie zaczło w Sylwestra balandrować a tańcować, ale iny w miastach. Na ty muzyki chodzili jednako syncy a dziołchy z roztōmajtych dziedzin. Na tych muzykach dycki było tak, że sie ô pōłnocy gasiło światła, a jak sie ich zaś rożło, to se dziepro wszyscy winszowali. Ponikierzy syncy chnet po pōłnocy strzelali z karbidu abo puszczali petardy, a w Beskidach górole strzelali karwaczami. Nowy rok dycki trzeba było dobrze napocznōńć, bo jak sie cosik zrobiło źle, abo człowiek bōł w tyn dziyń leniwy, to sie poradziło za nim smyczyć całe 12 miesiyncy.